Helo, mae'n ddydd Gwener am 7 ar 20 o Fawrth. Anodd gwybod pa ddwrnod fi. A jyst rhywbeth bach byr, bore yma, mae ddydd Gwener. Reit, a wi yn yr ardd, fel chi'n gweld. Sym lot o led fi yn yr ardd, ond fi'n gwneud yng ngorau, fi'n ei gadw yn fyr. Reit, ddechreuwn ni. Be fi'n mynd i weid? Os hoffech chi roi pause ar y fideo yma nawr, roi saib ar y fideo yma nawr, gallwch chi fynd i gerdded rownd eich gardd chi am 5 munud jyst i gynhesu. Bydd hwnna'n arbed yr amser chi'n gwylio'r fideo. Cynhesu, a wedyn dod nôl i wneud y dynamic stretches, sef be ni'n wneud i dwymo'r corff cyn bod ni'n wneud y prif symudiadau. Alright, felly gallwch chi wneud yna, saib nawr, dewch nôl, a wedyn ymuno eto, wedyn, gyda be fyddai'n wneud nawr. Alright? Okay. Felly, unwaith ni wedi dwymo, a ni wedi bod yn rhedeg, dyma beth ni'n mynd i wneud. Ni'n mynd i dwymo cyhyr y gwylydd yn coesau ni. Okay. Nes mynd nôl fan hyn, chi'n gallu gweld. Y pigyrnau a gwylydd y coesau. Mat yn symud. Okay. Alright, just cael y coesau yn symud. 2, 1, 2, 1. Nawr yn breichau ni a gyddyrnau. A wneud y breichau'n fwy, carchad yn fwy. 2, 3, 4 ac yn ôl. 1, 2, 3, 4. Breichau lan a lawr, lan a lawr, lan a lawr. Ochr, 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 ochr. Wedyn nôl ymlaen, nôl ymlaen, nôl ymlaen, nôl ymlaen. Wedyn ni'n mynd i'r mestyn. A symud draw. Mestyn, pwyso draw. Mestyn, pwyso draw. Mestyn, pwyso draw. Wedyn, ni'n mynd i ganu. Un frech lan, a'r goes i'r gwrthwyneb lan, oce? A stretch. Pwyso lan. Pwyso lan. Pwyso lan. A pwyso lan. Oce, nawr ni'n mynd i agor gart. 1, 2, 3. Agor gart. 1, 2, 3. Agor gart. 1, 2, 3. Agor gart. Nawr ni'n mynd i mestyn lan, a wedyn lawr. 1, 2, 1, 2, 1, 2. 4 i gyd. Nawr ni'n mynd i groesi ben Elin i ben glin. Chi wedi gweld fi'n gwneud hwn drwy'r wythnos. 2, 3, 4. Ok, nawr ni'n mynd i wneud crescent wedyn, a wedyn i dwymo wedyn y cyhyr cefn y coes, yr hamstring. Pwyso ymlaen, ac ymestyn sydd. Mewn i ben glin, ac ymestyn. Mewn i ben glin. 3 bob ochr. Ok. Sdim lot o le gyda'r bikes. Wedes i do. Ok. Sorry. Lawr, ymestyn, lawr, ymestyn, lawr, ymestyn. Ok. Nawr, wedyn ni dwymo'n coesau ni, felly bach o squat. 1. Sy'n rhaid chi fynd yr holl ffordd lawr, jyst i dwymo. Rhaid chi'n neud fyna. Nes bod cyhyrau'n dod i arfer gyda'r symudiad. 2 bach arall. Nawr chi. 2 bach arall. Nawr swingi'r coesau. Nawr gyda fi rhywbeth i ddala heddiw. Neu ddal y baic. Dalwch yn rhywbeth. 1, 2, 3, 4. Trwch. Pen ôl. 1, 2, 3, 4, ac i'r ochr. 1, 2, 3, 4, a fyna fi nawr. Ok, ac i'r ochr. 1, 2, 3, 4. Iawn. Ok. Ni'n redig ar y spot. Redig ar y spot. A nawr, nawn ni mwydyn. Inchwym. Allan â ni i plank. Fyna. Ac yn ôl. Brechen yr awyr, ymestyn, ac allan. A ni i plank. Fyna. Brechen yr awyr. Un bach arall. Arall. Ok. A nawr. A nawr, jyst i wneud yn siŵr bod ni wedi cynhesu bod popeth yn dwym. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gret. Nawr, dylech chi gyd fod yn gynnes. Mae mat wedi llithro dy fi tym bach.
Jyst neu'n siŵr ni'n cwmpo. Cymerwch ddŵr yn sydyn, os chi eisiau, a nawr ni'n mynd i gael ymlaen. Bydd cyntaf byddwn ni'n neud fydd 20 jumping jack, neu double jack. Ok, so fel hyn. Alright. Os yw'n ormod i chi, newch hyn. Oes allan. Ok? Ond fel arall, neidio i ni wneud. Chi'n barod? 20 ar un. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, bron a 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20. Popeth yn cwmpo'n ddan yna. Ok. Fy'n choi fach. Fi'n mynd i symud y mat, mas o'r ffordd. Mae glaswell artificial dy fi, so mae fe'n eitha, fel chi'n galw, mae bounce bach yna fe, fel sprung floor fe. Ok, nesaf na ni'n mynd 15 lunge. Fel un bydd yn edrych o'r blaen, corff yn gwneud o'r blaen, un goes ymlaen, a lawr â ni. Dyma fe o'r ochr. Goes dde ymlaen, a goes chwyth yn ôl, mae'r droed yn aros off y llawr. Chi gallu bod yn rhaid i? Ok. A be ni'n neud, ni'n cadw corff yn syth, mewn llinell syth pan mae'n mynd lawr. 1, ok. 2. Fel la, iawn? 15 o'r hyn. 1, 2, i bob coes. 3, 4, 5, 6, 7. Falle, actually, nawn ni 10 bob coes. 9, 10. Fi ddim yn hoffi lunges. A nawn ni droi drosodd. Ok? I'r cyfeiriad gwahanol. Goes allan. Goes cefn ymlaen. A mae'r sawl yn aros off llawr. Barod. Roes i fi ddim yn hoffi rhaid. A wedyn, ni'n penglunio. Pwyso ymlaen. 1. Yn gwybod fi'n defnyddio'r un goes, mae'n ddrwg dy fi. Ok, a swaps. 1. Lan lawr yn syth, cadw corff yn syth. Ddim pwyso ymlaen, ddim pwyso nôl. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ie, bydd 15 wedi bod yn ormod i fi. 10 yr un, da iawn. Nawr te, ni'n mynd i wneud push-ups nesaf. 10 push-up. Sy'n golygu mynd lawr ar y llawr, yn eich safle plank chi, a wedyn chi jyst yn dod lawr i llawr ac yn gwthio nôl lan. Lawr i llawr ac yn gwthio nôl lawr. Ddangos o'r ochr. Mae'n bwysig bod ni'n cadw'n corff ni yn syth yn y safle yma. Dim o hwn, dim o hwnna, yn syth. A bod ni'n tynnu cyhyrau y canol mewn. A ffordd i wneud ni ydy fel sy'ch chi'n signo yr cyhyrau chi lan, a wedyn tuag at eich cefn chi. Tynnu bottom ball at eich cefn chi. A wedyn, ni'n mynd lan. Un pwynt i chi hefyd, dydy brechu ddim yn mynd allan fel hyn, maen nhw'n mynd fel hyn, tuag at y corff. Lot o bobl yn gwneud push-ups yn anghywir, mynd allan fel hyn. Fel hyn maen nhw'n mynd. Mae fe yn anodd, newch eich gorau, newn ni drio wneud 10. Ok. Os chi'n neud nhw'n gywir, maen nhw'n anodd. Alright, gyda'n gilydd ta. A lawr. 1, 2, 3, 4. Pam iawn? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da iawn bawb. Reit. Cymwch hoi fach. Be ni'n mynd i nesaf, na pan wy mas yn yr ardd, ydy ni'n mynd i eistedd yn erbyn y wal. Yn erbyn y wal. Ni'n mynd i wneud 25 eiliad o eistedd yn erbyn y wal. Hwna'n swnio'n rwydd, right? Ok. Mae chi'n neud ydy. Yn erbyn y wal. Ok. Yn eistedd yn erbyn y wal. A'ch coesau chi, o'ch blaen chi, wedi plygu. A be ni'n chwilio amdano ydy, bod y coesau, mae'n rhywbeth fi, fel hyn. Ok, yn sgwar, bod popeth mewn llinell. Bod y ben glin mewn llinell y clean, a bod y ben glin mewn llinell gyda'r pigwrn. Alright, a wedyn unwaith eto, tynnu cyhyrau wedyn, y côr, y canol yna, yn dyn. Felly, chi'n tynnu fe lan,
a tuag at eich cefn chi. Tuag tynnu bottom ball at eich cefn chi. Barod? 25 eiliad te. Ar y cloc. Ac go. Cofio signal cyhyrau yna mewn. Tynnu nhw, fes chi'n tynnu nhw lan, a nôl at eich cefn chi. Mae Betrys yn dod. Siwmai Betrys? Ti eisiau gwneud hwn? Gyda? Helo! Helo! Ti'n aros? Ti'n aros i wedi lodd bawb? Bron yna. Dyfod o! A dyna ni wedi gorfod. Gret. Nawr ni'n mynd i wneud y symudiad nesaf yma. Chi'n gwybod sut i sgwatio, fi'n gobeithio erbyn hyn. Ni'n mynd i sgwatio lawr, a wedyn ni'n mynd i fynd nôl lan, a gwthio'n breichau ni nôl lan. Sgwatio lawr, a wedyn gwthio'n breichau ni nôl lan. Iar, a ni'n mynd i wneud 15 o'r un. Barod? 1, 2, 3. Lawr a gwthio. 2, 3. Cyrra'r chest o lan. Pen ôl allan. 5. 6. 7. 8. Pan chi'n cyrraedd y top hefyd, mae'n bwysig peidio sythu'r breichiau gormod. Mae'n bwysig cadw penelyn yn feddal. Un fach arall, os rhywun yn cyfri, achos fi'n siarad fi yn cyfri, gyda ni'n gwneud 2 fach arall. 1, a push. 2. 2 iawn. Reit. 2 iawn. Ydych chi gyn o'r rhaid? Gred. Nesaf, 20 eiliad o plank. Alright. Ar eich... lle wedi mynd? Ar eich penelynau, neu lan. Ar eich breichiau. Oce. Gyda nôl am hapur i wneud siŵr i checio faint oedden ni'n wneud. 30 eiliad. Felly lan â chi i'ch safle chi, boed fan'na. Cofiwch, ni'n tynnu cyhyrau yna mewn unwaith yn rhagor. Ni'n trio creu llun a syth gan y cyrff ni, a ni'n trio cadw yn pen a'n gwddwg ni wedi ymlacio, ddim yn tens i gyd. A ni'n cadw'r safle yna, ddim pen ôl lan, ddim pen ôl lawr. A wedyn os chi'n neud eich penelyn, un peth. Nawr fi'n diflannu nawr, fi ffili gweld yn un o hwnna. Felly, gadwch chi'n neud e yn eich safle, pe bynnag safle chi'n cymryd, a na i gyfri. Barod, ewch. Pam iawn? Sorry, excuse me. 10 eiliad. Tynnwch y cyhyr yna mewn. Tynnwch nhw lan a nôl. Dychmygwch bod chi'n tynnu lan ac yn ôl. Lan ac yn ôl tra chi'n neud e. Neith e weithio fan hyn. Siwch chi'n neud? Gen i gyfri 5, 4, 3, 2, 1, lawr â chi. Gret. Tra chi lawr fan hyn yn y safle yma, a ni syth i wneud yn dringo mynydd, mountain climbers. Iawn, sef yr un safle, ond wedyn chi'n symud eich coesau chi. Chi'n iawn? Reit, pawb yn y safle yna, ddim eisiau bwrw mhenni yn y beic, a bod mae'r coesau yn dod lan, fan hyn, tuag at y penelyn. Iawn? Dyna'r symudiad. Gan trio cadw hefyd yn cefn ni, yn syth, ddim wedi crymu. Mae'n anodd. Iawn, ydych chi'n barod? Gan i wneud y gyda'n gilydd te. 30 o'r un. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dringo'r mynydd yna. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, yn anodd ynddo. 19, 20, gon 21, 22, 23, 24, 25, 26, ysgwyddo lawr, 28, 29, 30. Mi ffyn fy'n anodd i droi at y camera i wneud yn siŵr bod chi gyd yn iawn i gyfri a trio dal y safle yna'n iawn. Mae'n dechrau brifo fan hyn. Byddwch yn ofalus os mae'n dechrau brifo fan hyn. Mae'n bwysig bod chi'n cadw a'ch ysgwyddau chi dros eich pygyrnau chi. Bod chi ddim yn symud ymlaen neu symud nôl a trio'ch cadw eich ysgwyddau chi lawr eich cefn chi. Mae dy fi dueddiad i wneud hyn, mae'n ddrwg dy fi. Os chi'n gweld fi wneud hwnna, gwyddwch a newch yn well na fi. Alright, just check out beth sy'n nesaf. Hyfryd. Beth sy'n nesaf, ni'n mynd i gicio'n penolau ni. A ni'n mynd i wneud 20 o'r ein, achos mae'r ein yn rwydd. Alright, lan â ni. Okay.
Fi'n dechrau trwy mewn, a ni'n mynd fel hyn. Fel hyn, oce? Ond allwn ni'n neud e'n gyflym, allwn ni... Nick, allwch chi'n neud e fel hyn, os chi moyn. Ni'n drin neud e'n gyflym, newn ni 20. Alright. Ewch marciau. Barod, ewch. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Da iawn. Bron yna. A newn ni ddim ars o gwmpas yn rhy hir. Newn ni nawr 20 penglin uchel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Da iawn. Right. Dwi'n meddwl ddod â'r mat yn ôl nawr. Dyma'n ymarfer olaf ni. Sef y burpee. Ydych chi wedi gwneud burpees o'r blaen? Oce. Mae'r burpee yn gweithio'r corff i gyd. Fi'n mynd i symud pethau nôl tan bach gan obeithio a byddwch chi'n gallu gweld i yn neud rhywun. Oce. Fel hyn, dwi'n neud burpee. Ni'n mynd lawr i'r llawr. Iawn? Wedyn, ni'n neidio nôl lan. Wedyn, ni'n neidio yn yr awyr. Ni'n mynd lawr i'r llawr. Wedyn, ni'n neidio nôl lan. Wedyn, ni'n neidio lan yr awyr. Byddech chi'n falch yn dweud mae'n 10 o'r un sydd. Maen nhw'n anodd, ond maen nhw'n werth wneud. Ydych chi'n barod? Os ydych chi eisiau wneud e fel hyn, lawr â chi, mewn camau, lan â chi, newch e fel yna. Chi dal yn gweithio. Ond, os chi eisiau wneud e full speed gyda fi, ni'n mynd ddechrau nawr. 1, 2, 3. Okay. Lawr. 3. 4. 5. Bron yna hanner ffordd. 6. 7. 8. Bron yna. Dyma di'n olaf yn adda. 9. 10. A dyna, hwnna wedi cwbla. A gobeithio bod curiad eich calon chi yn eitha uchel. Mi'n i drio peidio pwyso lawr, achos falle gaf fi bendro. So'r gyn ni nawr ydy i drio dod a curiad y galon yna nôl lawr ar ôl y gwaith caled yna. I wneud yn siŵr bod y gwaed yn dechrau llifo o'r cyhyrau ni wedi bod yn gweithio nôl i'r galon, neu jyst cerdded ar spot yn araf. Os oes mwy amser ydych chi, please, newch cool down am o leia 4-5 munud. Oce? Ond be newn ni nawr, ni jyst cerdded yn araf cyn i bach o stretches. Mae'n anodd yn dweud. Be newn ni ar yn sefyll ni te, ydy newn ni stretch ar gyfer y penol. Reit, dyma beth mae'n disgwyl o'r blaen. Nath i siarad nawr. Ni'n mynd i groesi coes dde dros y groes chwith, a ni'n mynd i ystod nôl os ni'n ystod mewn sedd. Alright, fel mae'n edrych o'r blaen, fel mae'n edrych o'r ochr. Sgwyddo nôl, tynnu cyhyrau'r bol i fe, a ni'n mynd i ystod mewn i fyna. A ni'n mynd ddal hwnna am 15 eiliad. Iawn, ac i'r ochr arall. Excuse me, sorry. Mae'n oer tu fas yna. Cawn iawn, gred. Dan lawr i llawr y ni te. Ydych chi'n fy ngweld i? Oce. Ia, mae'r ffôn bach yn uchel heddiw. Dyna wellan. Oce. Dwi'n i fod wedi gwneud na sbel yn ôl. Ond mi'n dysgu. Oce. I tried.
at I gilydd fel, sadl ar traed fel at I gilydd. Siap di, mwnt yn digwydd gyda coesau penelunau pwysau yn erbyn. Yn drwg di. Mae di siarad yn fynnyd. Pwyso yn erbyn pengluniau. A jyst yn pwyso yn ysgafn nes bod chi'n teimlo bod hyn yn ymestyn. Just stretch a gyfer ti fewn i'r coesau ydi hyn. Dyle mae ddim poen, just tensiwn na gyd. Nawr ymestyn ni goes allan. Iawn, a llall wedi tycio mewn yna, y goes dde, a droed chwyth yn erbyn y goes dde. Gymestyn ambasedd eich traed chi. Triwch peidio crymu'ch cefn chi i gadw mor syth a phosib. Os chi'n cael trafferth, defnyddiwch rhywbeth i dynnu fata chi, tyn bach, ond eto, dim poen a dim fforsio fe, ac os yw'r cyhyr yn dechrau crynu, chi wedi mynd yn rhy bell, felly tynnwch nôl o fyna. Swap y coesau wedyn, mae droed dde yn mynd yn erbyn goes chwyth, ac ymestyn y llaw dde at y droed chwyth. Mae'r haul yn dechrau codi, mae'n braf. Ni mor lwcus gyda'r tywydd yma. Reit, nawr lawr o ni ar yn cefnau, jyst i ymestyn gwylod cefnau ni. Reit, a dod eich pengluniau chi, at eich chest chi, a rhoi cwt bach. Mae'r hael yn yngwynebu, mae'n braf. Reit. Nawr, ar yn boliau ni, tynnu het off. Llaw chwyth ar y llawr, pen ar y llaw chi, a wedyn ymestyn y goes dde at eich penwl chi. Ni gael stretch ar flaen y goes wedyn, ar y quad, cyhyr quad. Eto, os chi'n cael trafferth gyda hwn, defnyddiwch tywel. Os chi'n gwisgo trwsys, chi'n gallu gafel yn nhw, defnyddiwch hwnna i dynnu fe, does dim ots, ddawe. Mwy o'r un chi'n neud, bydd hwnna yn gwella ac yn mynd yn haws. Swopio wedyn eich pen chi ar y llaw dde, ac ymestyn wedyn y goes chwyth tuag at eich penol. Llaw chwyth, coes chwyth. Wrth y geiliad, wedyn lan ar yn istedd. Gyrch coesau wedi croesi, neu'ch coesau sydd o'r blaen, beth bynnag sy'n gyfforddus i chi. Yna ni ymestyn lan. Rwy'n ni'n breichio ni fel hyn, dwylo fel yna, ar ben i gilydd, ac ymestyn lan, a gwythio'r breichiau i ffwrdd o'r corff, gan gadw'r penelunau yn feddal, ddim cael nhw allan fel yna yn syth. Jyst gwythio i ffwrdd o'r corff, ac yn adlu yn naturiol. A wedyn, newn ni un bach hefyd ar gyfer y chest. Dodwch eich breichiau chi, eich dwylo chi'n mynd drwg dy fi, lawr fan hyn, yn gwylod eich cefn chi, a wedyn dewch eich penelunau at ei gilydd, a wedyn codi'ch chest. Nawr, nid stretch i'r cefn ydy hyn, felly ddim eisiau archo'r cefn i'r chest, y frest, fel o bod yn dod mas. Dwylo fyna, ac allan ych chi. Ac fel o bod chi'n teimlo fel wedyn, fan hyn, ar blaen eich chest chi. Eto, 15 geiriau. So, brifo'r cefn, chi yn y lle rong. Allan ych chi, chest. Iawn, o yna ni sefyll. Het nôl mlaen mynd ni. Sefwch yn araf, pidwch yn mynd yn rhy gyflym. A newn ni just y stretch fi'n hoffi wneud, gyfer agor yr ochr yma, ac agor, na, ymestyn y cyhyr yn eich coes chi yr IT ban yma. I'r dde. Brech dde, a goes dde, croes i'r chwyth, a pwyso i'r chwyth, fy chwyth i. Wedyn, goes chwyth dros y goes dde, y braich dde lan o lawer, chi methu gweld y braich na fi'n gwybod, a pwyso. Just i'r ochr. A dyna ni. Dyna ni. Un arall ar ben. Gobeithio bod hwnna wedi siwtio'r bobl wedi gofyn am rhywbeth bach byr. Diolch. Hwyl am y tro. Joiwch y penwythnos. Hwyl, hwyl, hwyl.